Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonuvin lemna hi kit uvin, jan hi a chu mobile i mansah ahile iti track bol ding ham ti, Android device manager mangcha a iti track bol ding ham ti ina sei tauvin, hiche na a chu kasei chu, police hon iti eiho phone IMEI number i gapeh ahile iti a track doh jiu ham ti jong chu, nin seipeh in nati jeh uva chu hiche chu tunia in sei diu ahi in, tunia hi, video masanga imacha tampi i sei lou diu ahivanga achaina langa khu, explain na, ahilchetna ho jong hin nei inge katin, aban le announcement khat jong kan bol ding ahi in, hiche chu nahet nom le achaina lang na nakivet diu ahi. Tuhin police hon iti eiho IMEI number i gapeh teng le i phone number umna ahin het uva iti in matdoh thei u ham ti chu gasei u hitin, tuin computer screen gave leu hen. Tua hi computer screen gave leu hen, hiche laiya avom pa hi network tower ahi ti taute. Network tower ahi in, jan hi a chu IMEI number i gasei tauvin. Police a chu complain i gabol teng le, ka phone kamansah in hiti khati ti teng le IMEI number hi ahin thum jiu ahi in. Hiche IMEI number hi unique code ahi in, tulai mobile jousen hiche IMEI number kinei soh kei ahi in, hiche ipi ham kei IMEI number ti nahet lou ahile chun, hichea kajih banga hi *#06# meh in lang meh le chun, IMEI number chu hung ding ahi in, hiche chu hoitah a nakikoi ding, police complain a nache teng le, police a, ta chu FIR naga thelut got teng le, hiche number ngai ahi. Hiche number bei a chu police hon jong amatdoh thei lou ahi. Hijeh a chu hiche IMEI number hi poimo ahi ti chu i gasei thei u hintin. Aban le hiche laiya drawing halkhat kan bol hi. Hiche network tower ahi ti taute. Jio ham, Airtel ham, Vodafone ham kahepoi na hiche, tower chu ahitai tiute. Aban le hichea akol a kajih pen hi ahi ahile chun, hiche a area aman network hiche tower pa hin hiche chan hi a cover jou e tiute. Hiche kilometer 1 gamla a a cover ahi tiute. Hi het thei ding uva kan sei ahi in. Police a chu IMEI number nagapeh teng le police ho chun hiche IMEI number hi network operate bol ho koma chu IMEI number chu submit abol u ahi. Eihon i gache a i gathum ahile koima chan hiche ho information chu ipeh lou ahi in, ahinla police in hiche ho dohna ding chu permission anei u ahi in, hijeh a chu, adan chu nang phone chu, nang IMEI number nagapeh teng le amaho chun Jio hin lang, Airtel hin lang, Vodafone hijongle contact abol uva. Hiche IMEI number hi nangho network tower toh hung kiconnect kha am, ichan a, itia last a, hiche chu, active am ti ho chu ahin vet diu ahi in, ahinla jan hi video chu navet uva ahile, a last active na chan chu navet thei u ahi. Na phone, min agu ahile, hoilai chan a na phone chu hing am, ahilou le na SIM chu hoilai kiladoh ham ti chan geiya chu a last location chan chu nahet thei ding ahi in. Hiche jong chu police koma napeh ahile gangtah a amu thei u ahi. Hita chu police hon ahet uva ahile chun IMEI number hi network operator ho koma pen tin, aban le network operator ho hin, hiche hi keiho tower a kona register ahung kibol e ti ding u ahi. Adan chu na phone gunu gupa ham khat chu, apil thim technology lang ahet nai le chun gangtah a, a SIM aladoh ding, switch off abol ding, aban le software ho athah a flash tai tiute, a flash ahile na software thah ho install abol jou kei a, na email ho jouse a delete na jongle, hiche IMEI number chu a phone a um den ahi jeh a chu. Aman SIM thah in to hen lang, software thah to hen lang, an on chet le, hichea network an matna dinga khu hiche IMEI number hi, hiche network ho koma chu direct a submit ga kibol ahi. Hiche submit an bol teng u le, police ho koma hiche submit hung kibolna pen, hiche operate bol ho, hiche network operate bol ho chun police ho koma report an bol kit uva. Hita chu, police hon hiche dungjuia chu in matdoh jiu ahi in, ahinla tower khat seh seh in nanga chu ahung mat nai le amahon jong hol hah asah u ahi. Tower khat seh seh ti chu hiche tower phunga patna nang area chu kilometer 1 na gamla ahi ati uva ahile, hiche avel jouse hi ahin vel diu chu kilometer 1 sung jouse avel diu ahi a. Hiche chu area len hihen lang hile chun ahol hah ding ahi. Eiho gam tobang hihen lang, thinglhang hoi le vang chu nomtah a kimandoh ding, hiche te kho ahi ga ti jeng thei ahin. Ahinla tua hi khopi sung vel hihen lang le area, 1 kilometer area, square area chu hol hah mong mong ahi. Hijeh a chu amaho hin ipi bol kit tauvam tile, hichea tower khat ahin mat jou teng ule tower dang jong hoilai lai tower toh kiconnect pha am tia hi ahin doh jiu ahi. Akhuti teng le amaho hin tower hi ni le thum angaichat jiu ahi. Ni le thum a hita chu ahung kiconnect ngal le, hiche lai tower a patna hi kilometer 1 gamla ahi atile, hiche langa tower jong hin aman e, hiche lai network jong hin atongkha e atile, hita chu ahin vettoh uva ahile, hiche lai akitohkhahna, a intersect na lai tah khu, hiche lai, hiche langa kona hung kilometer 1, hiche langa kona hung kilometer 1, hiche langa kona hung kilometer 1 ahile, hiche lai tah a hi um e ti chu, a point area chu hung neo ta chu, ahung neo teng le, hiche teng chu le police ho hin direct a hiche lai mun chu ajot uva, hichea kona chu amatdoh jiu ahi ti chu tunia hi iga sei thei u hintin. Hijeh a chu police complaint a iche teng le IMEI number hi poimo ahi ti chu tunia hi nahet ding uva kahin sei hintin. Tua hi halkhat ahilchetna janhi video le tuni video hin sei kit ning katin. Janhi video chu ahi ahile, na phone chu min agu tai tiu te. A phone amo hon thei lou di chu lock na koi ahile, a lock hon kah a chu nangin mi phone dang ho najah a hita chu track nabol a, aumna chet chu naga matdoh thei ahin, aban teng le, itiham khat na ama in software ho a switch off a, na SIM alahdoh a, hita chu software adang ana flash man ahile, hiche process a nache ngai ahi. Ajeh chu kitrack thei lou ahitai. Software, application ijat thun jong le chun, apps ijat thun jong le chun, hiche aman software ho jouse a flash jou teng le chun imacha kibol thei lou ahitai. Ajeh chu aman athah beh a ahin man ahi jeh a chu kibol thei lou ahin, hijeh a chu hiche hi najah ngai ahi. Police koma naga che a IMEI number naga pe ding ahi. Hiche chu asot teng le police hon hita hi aholdoh thei u ahi. Ahinla, asot nailouva, nikhat nini, nangin agu ho chu hiche tobang bol thei dinga chu natahsan lou uva ahile chun, janhi a method na kona chu navetna, aumna jouse chu hita chu locate nabol bol jing thei. Hoilai a um ham, hoilai a patna, hoilai che am ti ho chan gei jong, janhi software mangcha a chu ijakai hita chu track nabol thei ahin, itiham khat na ama chu advance deu ahi a. Switch off abol a flash, software jouse flash akiboldoh a, software thah athunna SIM dang ajah ahile chun hiche method hi ngai ahi. Ahinla hiche ajah masang se a chu nangin janhi a kahin sei, Android Device Manager, hiche apps, hiche website mangcha a chu tracking nabol thei ahi. Tulai a chu apps jat chom chom um ahi. Phone tracking, phone loss tracking ti ipi ipi ham um vet ta chu khu na download na ahile, na download na install nabol teng le allowed, allowed, allowed um ji chu. Na memory a allowed nadei am, ahilou va ahile na contact adei in hijeh a chu allowed ham, denied ham, hoiche ho chu nameh ding ham option hung ji chu. Hichu khu ina meh kha a, allowed imeh kha ahile amahon access abol thei u chu i memory sunga hi. Chu jong khu hacker ho tampi um ahin, aphalou tampi um ahi hichea khu. Mi tampi chun imacha helou software install bol a, abon a accept, accept, accept ameh ahile, a phone hung kihack ji chu. A phone ahin hack jiuva, asum tampi jong ana loss jiu ahi. Hijeh a chu thil hi itahsan lou uva ahile chun hita memory access na ho khu accept mo bol bol lou ding ahi. Tulai mipil ho chun phone, tulai smartphone ho hi ajah nom ji lou nau khu ipi jeh ham tile, min nom tah a track abol thei chu. Hijeh a khu koima, mi aching athem ho hin hita hi ikhat ho hi ajah behseh lou ahi, smartphone ho ti vel ho hi, mi thil guh bol ho, mi mat ding kicha ho khun hiche smartphone IP address ahilouleh IMEI number umlou ho hi ahol uva hiche dungjuia ajah thou ahi. Ahinla a SIM khu akhel akhel jeng kit u ahi. Hitia chu abol u ahin, hijeh a chu police hon amaho khu mat hah asah u ahi ti jong chu ahilchetna kanei ahin, ajeh chu nanghon introduction nasot jiuva le, nasei tam jiuva le natiuvin. Hiche ho khu navet lou jeh uva chu janhi video kan ikhat jong chu ajat jat nan seiuvin. I phone akilost jou le, iti track bol ding ham, hoilai a iti gaholdoh ding ham natiuvin. Hiche tunia kasei chu hoitah a nangai uva ahile, nahet them diu katahsan in, na phone chu aki off masanga, ahilouleh amahon software dang athun masang seuva, na phone a on uva ahile chun, janhi a method na chu, janhi a ibol tobang uva chu, ijakai na track thei, aumna nahet thei ahin, ahinla itiham khat amaho chu ana advance deu uva, software flash ana bol tauva, a SIM jong ana khel tauva ahile, police a complain gabol in lang hile chun, police hon hiche dungjuia chu, hitia hi bailam tah a amatdoh thei u ahi ti chu ahilchetna halkhat toh ihin nei u hintin. Achaina announcement kati pen chu ahi ahile, Pu Solal Kehkhat tia Mamang in thu ana seina, ana acting na chu kana upload in ahile, mi tampin nana vet nom uvin, aban le kamu tapoi, hoilang gei hitam tia chu nandong uvin. Hiche pen chu ahi ahile, eimi YouTuber khat in, hitia chu keima channel a kona kila ahi tia copyright strike ana bol jeh a chu YouTube hon block ana bol u ahin, ahinla ama jong chu kahoupi in, email kathot in ahile, ama chun nan ladoh peh kit nange tia chu aseiyin. Hiche chu aman aladoh kit tokah a inung mu lou diu ahi ti jong chu kahin seinom hintin, aban le YouTuber eimi ho koma kaga seinom chu, eiho le eiho hi kitosot ding ahin, aban le thil hi hetchet tahtah teng le bou bol ding ahi. Copyright kiti jong hi ken tu chunga jong chu disclaim thah bol leng kabol thei ahin, ahinla ei le ei kikah ahi jeh a chu ima kabol nom lou ahi. Tua chu keini kakihoutoh lhon phatna chu ama chun nan nung bolpeh nange ti phatna chu hitia chu kakoi den ahin, ahilou vai le nangho a jong YouTuber khat nahi a, min na video chu hitia chu dihlou tah a an thil an bol ahile chun disclaim nabol kit nangin, action nanung lah kit thei ahin, nanung lah kit teng le ama adihlou ahile chun a video ama a YouTube channel chan gei a kichai thei ahi. Hijeh a chu hiche ho hi ibol ding teng le halkhat hi understanding nei deuh a bol ngai ahin, aban le kan temnom na kit khat chu ei le ei kikah ahin, ei le eimi le eimi kihi jeh a, hitia chu thil ideilou a um a, channel dang a ei a khat ahung kipost kha ahile, hiche administrator contact bol ding ahilou vai le kihetsah tou tin, warning kipe masa u tin. Hiche nabol chu kadei hih beh e, hiche chu hiti hin bol o ti hi warning halkhat beh kipe u tin, aban le ibol ding uva jong le bol u te ti chu kahin seinom hin tin. Ajeh chu copyright kiti hi, kei la, kei video chu najah ahile chun disclaim, ken hiche chu copyright strike kan bol thei ahin, ahinla tua hiche Pu Solal video, Pu Solal Kehkhat tia ka upload na pen chu ahi ahile chun, aman jong function a hitia chu acting abol ahin, function a dinga ahi khat ahin, hiche na dinga chu Pu Solal o jaona hi nge kahe. Pu Solal o ajao jeh a chu ken hashtag kakoi a, abana Pu Solal min jong kakoi ahi. Hijeh a chu hichea chu copyright ga i khat teitei na ding jong umlou ahi. Thil YouTube ma hi thil ivet teng le, detail a pa khu ivet nai le chun, adan chu kei a jong chu mi khat in ana jah a hashtag akoi a, ka channel min ham ahilou le ka min ham khat akoi ahile chun, ama hin kei ei sponsor na ahi tina ahin. Ahinla hichea chu kakoi in, ken jong Pu Solal min jong kakoi ahi. Ahinla hichea chu complain kibol teitei vang chu, hiche chu dih theilou ahi. Hijeh a chu thil ibol masang uva hi halkhat kiheto jiu tin. Ei le ei kikah a chu, thil hitia sangtah alhun masanga chu, ei le ei warning kipe masau tin, koima dang jong ihi pouvin, ei le ei khat le khat hi kitosot jou te ti chu, YouTuber dang ho jong kan tem nomna, hichi chan chu hintin, tuni Kuki channel a police hon, ichan geiya mobile aholdoh thei ham, ahilou vai le i mobile imansah teng le ichan chu ei le ei in kiholdoh thei a, ei in iholdoh thei lou teng le police a iti complain bol ding ham ti iga sei thei nau, hichi chan chu hitante, kakipah e.